Karé larièr. Karé larièr. Bin. Sa ma fine antann sa. Èske néna karé lavan ? Ah ouais. Non, la pa karé lavan. Non. Karé larièr, tout zouèr balon, i... Karé an arièr. Tout zouèr balon, i koné sa. Bin. Oui, sé pou dir surface réparation. Oui. Si ou la bézoin, ouais, si ou la bézoin la mayaz dan karé larièr, oui, oui, na penalty. Lé valab, sa ? Oui. Mi èm bien, parske i èksprim lo zafèr, lé, sé in karé, mé li lé dèrièr, oui, é sé karé larièr. Karé larièr, sak i vèy la kok. Gardien pa lo droi trap balon an déor de karé larièr. É in ot èksprésion, kan i zoué balon, zistoman. Kas in kan. Kas in kan, bin. Kas in kan dan la pousièr, kas in kan. Oui. Alon kas in kan, bin. Fé lékip pou zoué balon. Valab sa osi, in ? Alèz. Alon kas in kan. Sé lé vré, i trouv pi tro défoi.